inilah saatnya Pojok Roasting. Pojok roasting. Di pojokan ada roasting. Kali ini kita akan roasting. Kenapa lu gak terima lo sama tagline kita lo? Poros, pojok roasting. Tagline-nya di pojokan ada roasting. Lu bagus banget itu. Bagus ya. Gitu dah. Kita mikirnya lama lo itu lo untuk bikin Filsuf itu filsuf. Di pojokan ada roasting. Iya. Ya memang. Gak kepikiran memang. Dan malam hari ini kita akan roasting seorang komika yang juga seorang penyanyi, pengusaha, penyiar radio, Dan pemahat. Pemahat juga. penyair, Penyair. juga Pesulap. pesulap. Multi talenta sekali-sekali. Kenapa teriak? Iya belum di roasting kan. Siapa yang mau duluan? Arif. Arif. Berat ya? Hipsi Hoir. Boleh tepuk tangan dulu buat Hipsi Hoir, teman-teman. Hipsi Hoir ini dia betul-betul multi talenta. Ya kan? Iya, Multi kan? multi, Iya, multi multi. talenta. Dia penyanyi, dia penyiar radio, stand up komedian, aktor, penjual bakso borak, semuanya. Tapi dia sudah lengkap begini hidupnya, belum menikah. Ya Allah, saya sudah menikah, bro. Tapi pernah Hipsi itu punya gebetan. Jadi sebelumnya itu dia sudah mulai kayak pacaran begitu kan. Dia sudah chat-chatan. Giliran dia mau ngajak jalan, cewek itu menghilang. Ternyata akun palsu. Hipsi. Ternyata dia pacaran sama penjual pelangsing tubuh. Apa? Iya pelangsing tubuh. Cek IG kita sih Iya. yang itu ya. Jadi kalau chat, gimana saya? Iya, cek IG kita song sis, begitu-begitu ya. Ya, ampun, parah, kasihan ya Allah. kasihan. Gimana sekarang tapi udah putus ya sama pelangsing itu? Oh bukan. Jadi itu dia pura-puranya cewek gitu kan, saya DM di Instagram ya kan, saya DM udah ngobrol, tanya WhatsApp, ngobrol lama, udah sebulan tuh ngobrol, udah pengen saya nikahin lah. Iya. ampun. Kalau nggak salah udah DP gedung malahan ya. Belum, baru catering. Oh baru catering. Baru catering Sudah siap, gitu. berarti sudah siap. Udah gitu kan, saya ajak konser, bukan konser, saya nonton ajak konser. Udah sampai di depan itu konser gedungnya gitu kan. Saya, weh, aku udah di depan ya. Aku bilang gitu kan. Dia bilang, iya aku juga udah sampai. Setelah dari situ 10 menit saya tungguin kan. Tiba-tiba nggak bisa ditelepon. Instagramnya deaktif. Abis itu WA-nya juga nggak aktif. Wah, apaan sih ya? Ya memang kaget ceritanya. Iya. Emang nggak boleh orang terkejut? Serius beneran. Ini Bang David juga pernah di DM ya. Bang David juga pernah. Nama akunnya apa? Nama akunnya siapa? Anin siapa dulu? Anin siapa gitu ya? Pernah juga ya. Untung nggak nyampe WhatsApp dulu ya. Jadi berarti benar tuh ya? Benar. Terus berikutnya siapa lagi yang mau ngerosting? Siapa lagi nih? Oke, Bang David. Hipsi Hoir ini gue kenal Hipsi udah lumayan lama ya, dari tahun 2014. Tapi tadi Satu season bang ini. berarti Arif Brata nggak pakai helm itu ya? Lucu tadi ya? Lucu dong. Lucu nggak oke. penonton? Lucu. Terima kasih. Tidak pakai. Saya nggak lucu pakai ini. Iya, iya. Nih, ada tulisannya Cola Bagi. Coba lagi. Marah-marah mulu. Anda marah-marah. Jadi Hipsi ini sering tidur sekamar sama gua ya, sering. Apa? Enggak, maksudnya kita kan sering event bareng, sering show bareng, kita sering tidur sekamar. Dan Hipsi ini tukang ngorok. Ngoroknya tuh kenceng banget. Ya Allah. Ngok gitu. Tang. Sumpah kenceng. Bener, suara Air King juga kalah. Bener. Itu eventnya di mana waktu itu bang?
di mana-mana. Selalu ngorok. Bahkan sampai ada satu saat dia kaget sama suara ngorok dia sendiri. Oh iya sering Dia lagi dia tidur pulas nih tiba-tiba. Siapa tuh bang? Siapa tuh bang? Padahal dia sendiri. Jadi itu kayak emang orang tipe orang yang gampang banget tidur. Gampang banget tidur. Ngorok bisa gampang banget pulas lah. Jangan langsung tidur dong. Emang gampang banget ya. Tapi Hifzi ini kasihannya adalah dia tuh hobi makan banget kan ya. Hobi. Apa aja dimakan. Jadi kayak makan sembarangan lah. Meja. Meja, kursi, meja juga dong. Perkiraan bati ya. Nah, maksudnya dia suka apa daging, suka apa jeroan gitu semuanya dimakan. Sampai-sampai dia punya penyakit asam urat sekarang. Iya betul. Oh iya, asam Dia urat. kasihan loh asam urat loh, nggak bisa jalan gitu. Ya ampun. Pernah nggak bisa jalan pernah? Pernah nggak bisa jalan? Pernah nggak bisa jalan. Pernah sampai nggak bisa jalan dia telepon gua gitu ya kan, bang sakit banget nggak bisa jalan gitu gimana nih bang? Kenapa sih Ji asam urat? Ya, gua bingung ya kan, gua suruh aja uratnya kasih gula. Biar manis ya. Biar manisan uratnya ya. Oh iya. Kasih helm Jadi dong. manis, agak manis ya berarti ya. Sepertinya kita akan memberikan helm. Nah, betul sekali. Gua mendingan gak usah ditambahin lah. Iya harusnya kalau ditambahin. Jadi kalau ditambahin jadi harus memakai cola bagi. Coba lagi. Tapi aku udah tahu ininya, udah tahu penyembuh dari asam urat gitu. Gimana caranya? Kalau asam urat kan tadi Bang David apa nggak lucu gitu ya? Masa pakai gula? Asam urat asam masa pakai gula? Pakai apa sih? Apa ya? Aneh banget. Kalau saya biasanya kalau lagi asam urat saya kasih deodoran biar nggak asem. Halo. Iya. Ayo lu lagi, Matt. Roasting. Hifzi Hoir, Iya. dia ini kuliah di UGD. Ya. UGM. Universitas Gajah Mada. Dia waktu itu ngambil jurusan apa? Sastra Arab. Sastra Arab. Itu bukan materi gua kan lu. Bukan kan gua. Badan yakin sama. Kalau ngobrol jangan bareng. Ayo. Udah dekat gua. Materialnya dua ntar. Hifzi Hoir ini juga salah satu penulis lagu. Karena dia seorang penulis lagu dan lulusan dari Sastra Arab, dia sampai bikin lagu buat Queen internasional. Judul lagunya Bohemian Arab. Woi. Dia ini ya. Gimana apakah kita berikan helm juga? Lucu tadi dong. Berikan? Lumayan. Oke, lumayan. Nah, Udah ada sekarang lagi. nih. Udah. Udah, silakan Oke, Bang Arif. sekarang ini kita The Master of Roasting. Ini dia. Sudah pasti lucu. The legend legend of roasting. of roasting. The legend of the king, funny in the world. It's a It's me, the lucu man. Bikinnya saking lucunya gue pernah tur sama dia stand up comedy callback. Dia datang ada ibu-ibu hamil 4 bulan. Ketawa saking kencengnya lahiran hari itu juga. Hari gendong misalnya. lucu. Karena anaknya pengen juga menikmati komedinya. Bahkan tadi baru ada yang WhatsApp gua. Iya. Jadi gua kasih tahu ya. Jadi 2 minggu lalu tuh gua stand up di Bandung. Barusan ada yang WhatsApp gua, "Bang, tolong dong, Bang. Saya ini penonton Abang 2 minggu lalu masih belum bisa berhenti ketawa nih." Itu antara lucu atau gila, Pak. Bisa berikan waktu untuk The King Comedy ini. Silakan. Hifzi Hoir. Hifzi Hoir adalah anak UGM lulusan Sastra Arab. Materi gua tuh jangan. Bukan itu, materi gua. Jadi dia jurusan Sastra Arab, benar ya? Benar. Tapi dia lebih terkenal dan bahkan lebih sering menggunakan bahasa Thailand. Bisa berikan contoh biar penonton percaya. สวัสดีครับแม่ละน้ำปลาไฟครับเธออันนั้นมะหมิว Suara kucing terakhir ya. Kucing Thailand. Dia jurusan bahasa Arab tapi kesehariannya dan lebih sering menggunakan bahasa Thailand. Ini kan udah ngaco bener. Setuju kan? Belajar bahasa Arab, sastra Arab tapi menggunakan bahasa Thailand. Ini udah salah, Bro. Kalau misalkan kayak begini terus ini kan bahaya. Diem dulu dong, King Funny memang funny tapi belum saatnya kalian ketawa. Dia takutnya nih jangan-jangan si Hifzi Hoir nih ngambil jurusan sastra Arab, jagonya bahasa Thailand. Jangan-jangan kalau misalkan dia ngambil jurusan kedokteran, dia jagonya bongkar motor.
Tapi bongkar motornya bukan menggunakan obeng, tapi gunting bedah. Bukan di bengkel, tapi di UGD. Orang ganti oli sama dia transfusi darah. Dan menggunakan BPJS. Thank you. Woi, kenapa kamu? Kamu kalau apa tahu dulu ini barusan ibu yang hamil WhatsApp lagi kan? Ntar dulu bang, saya nyari sesuatu di sini bang. Saya nyari dulu bang. Nyari apa? Nyari lucunya. Iya. Katanya dia king of funny, bro. Tapi lucu dia, Iya. lucu. Tapi panas tadi. Tapi lucu Sempat kok, tapi- emosi dia. Tapi lucu, Jadi pakai panas. lagi Padahal panas. tuh tadi gue tanya sama kru ya, Bang, nih gue kan ada roasting di sini. Coba deh Bang, lucu kan ini. Gue baca kan. Wah, gitu deh. Bang, lucu banget dia kaget, semuanya tahu. Gue yakin lucu banget. Kaget, orang lagi dekat kabel kesetrum itu. Lu ngapain aja lagi? Oh gitu, pantesan. Ah, ternyata nggak lucu. Tapi gue janji, minggu depan gue bakal lebih lucu lagi roastingnya. Ini mau ada yang ditambahin sebagai penutup. Selamat tahun baru buat teman-teman semua. Semoga tahun depan bisa lebih banyak berkarya dan lebih bahagia lagi. Amin.